A good treatment for fever: 3 cloves of garlic, burn them on stove in high flame, grind them and add a bit of salt to your jar in the morning and in the night before you goes to bed. Just a pinch. जुकाम और नज़ले का इलाज: लहसुन की 3 जवें अच्छी तरह जला के उसको कूट लें और कूटने के बाद उसमें थोड़ा सा नमक मिक्स कर लें। बच्चे को सुबह और शाम चटाएं।